Kalau pikir kalah awal sih, Bang, sarapannya kerokok, musnah. Bang, saya mohon maaf sebelumnya kalau kedatangan saya beserta kegiatannya dari kampung Benda Baru kurang enakin dari abang saudara semuanya. Sebelum saya ucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, tadi kalau kata Bang Opet gue nasi kelapa wetan, airnya pasti bukan si ragi ketan. Terus? Bang, tadi saya barusan bukannya pada kesambatan. Ini saya sama rombongan barusan pada selawatan. Selawatan ya? Begitu aja. Bang, Zakaria dari kampung Pamulang datang kemari ada maksud, ada tujuan. Oh, jadi abang datang kemari ada maksud, ada tujuan. Begitu adanya. Tujuannya apa namanya? Bang Zakaria, Yang jangan ketemu bintang. Lepasin tangannya kita. Lu galak banget ada dia gede. Hah? Lu galak banget. Siapa yang mau kan? Bang Jaka. Bang Zakaria. Iya. Eh, Bang Jaka. Emang lu gak mau menang perempuan gak habis habis kenger. Hah? Udah nengeng semua. Eh, semua. Jadi Bang Zakaria datang kemari ada maksud dan tujuan. Udah malam tentu di hari ini pagi Bang Zakaria mau ini mau nikahin perempuan yang ada di dalam bangunan. Oh, jadi abang mau nikahin perempuan ya? Yang ada di dalam bangunan. Dia menang. Begitu. Wah, abang lihat no. Yang ibu ada berapa biji no? Banyak ya? Hah? Iya. Perempuan banyak. Yang ibu lagi ngediri lele juga perempuan. Yang kamu tuh apaan sih? Kak? Udah lama. Waduh, ini nggak pengen Ya, terus ya. Siapa nama perempuannya? Oh, tidak aku pengen tahu. Aku pengen tahu. Gua tanya dulu sama juragan sewa. Tanya. Bang Zakaria, ini hari abang ketemu dengan perempuan saya loh. Tuh, abang dengar barusan. Hah?